Peb tab tom tuaj mus txog lub plawv toov laj no na, tho lub nrad tag peb tuaj txog lub no, peb yuav tab tom tho lub no na. No na, peb tab tom los tho lub plawv toov laj nyob rau pem no na. Peb tho lub ntawd nyob rau nram hav qhov ci ci na xwb. Peb tab tom los tho lub no, lub no lub thib ob, lub no nws siab siab nyaj nws nyob siab zog. Peb tab tom yuav los tho plawv toov laj thiab tau noj. Tho mas. Yog tsis haj kav liam. Tab tom los tho plawv toov laj na hnub no. No na, tab tom tho. Miab, koj khiav los pem no, koj txhob nyob nram ko, pliag raug koj. Peb tab tom los tho rau pem no na. Tab tom los tho nyob rau pem no na. Ntxhab kawg li na, qhov no ntxhab ntxhab rau pem hauv no na. Tab tom tho tas zog rau pem tom no. Sab kawg na hnub no. Tsis no tsis keej tho ntshe tsis tau noj li as. Nej npam tau tuaj tho dua li no no. Thawj zaug thiab los? Ua los. Zaum no thawj zaug puas yog? Os, li koj mas, mas tho sab hauv. Koj txhob tau txiav plig nkaug los. Khiav li cas na, koj tsis mam ua plig nkaug los. Tsuav yog ntawd txiav hab pem los. No ntau ziab ceg qhuav. Paub as. Tho hab pem tso mas. Pij kub pem thaj nab me. Tho koj na, hnub no, hnub no peb tho, yog tho toov laj na. Hlob lauj no tau tho rau toov laj zaum no zaum thib ib na, cov noob xaum lawv kuj tias zaum no zaum thib ib thiab na. Nej sab zos no lawv ua toov laj nyob rau qhov twg ntau tshaj no? Ua los, xav pom lawv ua toov laj ib zaug tiag. Lawv ua deb deb puas yog? Tab tom sib zog tho toov laj kawg nkaus na. Rab mov tau mas ntev tsis ntev li os. Keej kawg tho tau lub no ntxiv twb yog keej kawg los mas. Tej tseem pib tho xwb os. Pib tho seb yuav tau li cas na. Puas muaj plawv kav theej nyob ze tej no? Tej no tsis muaj los? Nyob sab twg thiaj muaj kav theej na? Muaj nyob deb xwb. Pem twg aib? Pais qhov twg pais na? Npab Noom los? No kuv tus me iPad sib zog ntov li sib zog ntov. Sib zog ntov toov laj tshaj plaws na. Tsis muaj txiv neej tho yus kawg tau tho yus thiaj li. Hle pov tseg mas, hle pov tseg chim mus mam hnav mas. Xab li los kav liam, hle pov tseg chim mam hnav dua. Kuv tsis nyiam, kuv tsis tooj kas kom leej twg nyiam kuv li. Au, es koj daim tiab tias koj khaum kev no ces hle pov tseg me chim mam los khaws hnav mus. Es muaj ris tsis hnav ris zoo nkauj ntag mos, tau kuv tsis kam hle zoo nkauj ntag mos. Yus txoj kev xav xwb. Mas no yuav muab toov laj txuas txuas tuaj lub yam no mas mus txiav taws ntag. Los thaum ub koj me koj twb keej los. Tam no koj loj los koj yeej keej thiab yom. Tus tsis yog Mes Kas na. Hais lus Hmoob mas los. Koj tawm ces cov no los tho ib teg. Muab txuas txiav. Aib, koj ho koj rub zaum ua zom zawg mus nrad. Sab kawg nkaus los. Los, tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus tsis muaj txiv ces tuaj mus noj toov laj los. Los, liam tiag. Los tho toov laj na, rau tus no xam los tho. No sab kawg li na, tsam no. Ntxiv li yuav tho nyuaj kawg nkaus li na. Khwv kawg li na. Sab kawg li na hnub no. Sib tw tuaj tho toov laj. Tho lub no tag nrho yuav pem tho lwm qhov thiab na hnub no na. Sab kawg li sub uas tsam no saib cov noob lawv sab kawg li sub na. Puas sab neb thiab? Sab los? Sab kawg na, nyob cov sab sab tab sis mas ntxhab ntxhab no tej no ntxhab ntxhab heev. Ntxhab ntxhab kawg li na. Ob leeg sib pab tho thiaj li tau noj na, tsam no ib leeg tho ces yog tsis tau noj, ob leeg sib pab tho. Tho tiag tiag na, tsam no. Tho tau coj mus hau li cas noj no? Ua los? Muab coj mus hau ua kua roj los? Sib tw tho li qhov nej pom tawm no. Lim sab kawg na, lawv yeej tsis tau muaj tus hlub li, txaus siab los tuaj pab nrog lawv tho tau na, leej twg nyiam raug tus twg los tuaj pab tho toov laj tau na. Sab kawg li, tho no mas tsis yog yooj yim li os, hnyav kawg. Koj tau ntev ntev thiab tsis zoo tuav li. Koj tau ntev ntev thiab tsis zoo tuav thiab, sab kawg li na hnub no. Nce toj nqis hav, nce toj nqis hav xwb. Tej no hav zoov loj loj li no, tej ntoo loj loj li no. Tsis tau luag yog twb ob leeg na. Twb ob leeg ces yeej tsis tau luag li na tej no. Puag nram no yog hav tsawb liab npog luas lawm. Puag sab tom no, puag sab tom no kuj muaj toov laj thiab. Hav tsawb liab kuj loj kawg npog luas rau puag sab tom tej no na. Tej no ntshe mus zaum no thaum twg mus rov qab tau tuaj dua, sab kawg nkaus li na, tuaj teb chaws no tsis yog dog dig, tuaj deb kawg nkaus tuaj na. Cov noob xaus nej xwm loj hlob lub zos no los nej nyob qhov twg los? Los. Txim sab kawg li. Yog muaj teeb ntais hlawv ces cov no plaub no koj nws kub hnyiab tas puas yog? Tab sis tsis muaj teeb ntais hlawv, tsis muaj teeb ntais hlawv tej tau tho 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 sab tas. Sab kawg nkaus na. Me niam, tam no tsawg moo lawm? 12 moo pes yim los? Nplaum tas ces maj mam xa txuas, maj mam xa txuas txiav txiav txiav.